Merdeka! Merdeka! Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Kerna momonta banci sinen i bas WA PJJ-nta sekalak-sekalak. I bas wari Minggu si sendah, kita megiken pendilona selaku ringring ni Kristus si ertanggung jawab guna ikut muat bagin i bas pekena-kena dirinta selaku gereja si teridah i bas persadan, kesaksin, ras pelayan. Sigejapkenlah e selaku perkuah ate Tuhan, si jadi pendilo man banta guna majekken kulana i babo doni enda. Turang ras senina, mari dage radu ras kita kerina ersembah man Dibatanta si badia i bas kehamaten. Mari radu ras kita kerina tedis. Ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 20, ayatna si pemena ras si peduaken. I bas gelar Dibata Bapa si nepa langit ras doni, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, takal ni perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia si enggo mereken erbage-bage pemere man kalak si erkiniteken. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa nari, i bas Jesus Kristus nari, ras i bas Kesah Si Badia nari, ras kita kerina gelah. Amin. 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 Turiken man anak-anakndu kerina si jadi enda, maka iturikenna ka kempak anak-anakna. Anak-anakna nurikenca ka kempak kesusuren si arah pudi. Joel 1 ayat 3. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 339 ayat 1 ras 2. Wari enda wari badia, wari meriah jumpa ras Dibata. Ia melala ndube dahinta, nembeh man baNa ula kita lupa. Wari-warinta Tuhan empuna, geluhta pe Ia kap si njayamsa, geluhta pe Ia kap si njayamsa. Melala gia dahin ertima, tedeh ateta jumpa ras Dibata, sirna lembana isampatiNa, malem nanamna dirembak ras Ia. Wari-warinta Tuhan empuna, geluhta pe Ia kap si njayamsa, geluhta pe Ia kap si njayamsa. perpulungen, enggo banci kam kundul. Pemere ras tanggung jawab si ibereken Dibata man gerejaNa. Mari sibegiken Kata Dibata kerna dahin gereja i tengah-tengah doni enda. Sada ngenca kula, janah sada ngenca kesah, bage me pe kam kerina idilo ku bas sada pengarapen. Sada ngenca Tuhan, sada kiniteken, sada peridin, sada ngenca Dibata, e me Bapa kerinana. Ia i babo kerina si nasa lit, si erdahin arah kerina si nasa lit dingen nggeluh i bas kerinana. Man banta sekalak-sekalak enggo ibereken kengasupen si khusus, sue ras baginta si patut ibereken Kristus erpalasken lias ateNa. Ia si mereken pemere-pemere man manusia, deba ibahanna jadi rasul, deba jadi nabi, lit deba jadi perberita si mehuli, lit deba jadi si mpermakani perpulungen ras guru-guru. Si enda ibahanna gelah kerina anak-anak Dibata sikap ndahiken dahin pelayanen majekken kula Kristus. Alu bage, dungna ersada kinitekenta ras penandainta kerina nandangi Anak Dibata. Kita dewasa, janah dungna seh kita ku tingkat kedewasan Kristus si serta e. Erpalasken Kata Dibata enda, mari radu ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 209, ayat si pemena ras si peduaken. Perpulungen ersadalah ngikutken pedahna. Bas kiniteken tetaplah man Tuhan Dibata. Bas si mehuli ayaklah si sampat-sampaten. Bage ka pedah Dibata si keleng-kelengen. Gereja Kristen sikaplah ersada paguhlah, ersada ukur min i bas Dibata Bapanta. Meturah kiniteken pe ras dame kerinalah, ras si keleng-kelengenlah ngikutken Tuhanta. Kinilangasupen manusia i bas ndahiken tri tugas gereja. Kita me ringring ni Kristus si idilo guna ersada, ersaksi, ras ngelai. Uga pendalankenta sedekah enda? Si bengketi paksa teneng. Lit nge ndia idah Dibata i bas pusuhta guna ersada? Lit nge ndia ukurta guna naksiken Dibata? Lit nge pusuhta guna ngelai kalak si deban? Si bengketi paksa teneng. Paksa teneng enggo dung. I bas kita tole nggejapken kinikotenta i bas ndalanken pendilo Dibata, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 288, siendeken bagin si pemena ras si peduaken. Kuendesken kerina geluhku, anemelken aku. Tuhan penalemenku, tetap me ukurku. Kusimbak peraten doni, la metunggung aku. Gegeh kuasaNdu ndemi, la malem ateku. Bas paksa kesusahen, pusuhku la gentar. Kam me kap penalemen, la kal aku mbiar. Mbelin keleng ateNdu, si njayam geluhku. Senang kal kap ras Tuhan, ersurak tendingku. Pergegeh i bas ndalanken pedah Dibata. Mari radu ras kita kerina tedis. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta, gelah ngasup kita guna ersada, ersaksi ras ngelai i bas kegeluhenta. Nina, "Sabap i bas persadanndu ras Kristus, kam enggo ipebayak i bas kai pe, i bas pengeranandu bage pe bas pemetehndu. La kam kurang kai pe kerna pemere-pemereNa." 1 Korinti bindu 1 ayat 5 ras 7b. Erkiteken kita enggo ipegegehi Dibata, mari sipuji Ia arah Kitab Ende-endenta nomor 257, siendeken kari ayat si pemena ras si pelimaken. Iberitaken Berita Si Meriah ku kalak latih si ndele tah pe lola, bas si la payo kerina banci roba. Adi perpulungen, enggo banci kam kundul. Genduari seh me paksana kita ngoge Kata Dibata i bas pengogen bagin si pemena, si ibuat i bas Kitap Keluaren bindu 19 ayat 9 seh kari ayat si pe-13-ken. Keluaren bindu 19 ayat 9 seh 13, iogeken kami secara tunggal, ras-ras kita mperdiatekenca. Nina Tuhan man Musa, "Reh Aku ndahi kam i bas embun si mekapal, gelah ibegi jelma si nterem Aku ngerana ras kam, maka ia tek man bandu mulai genduari nari seh rasa lalap." Ikataken Musa man Tuhan, "Kai jabap bangsa e?" E maka nina Tuhan man bana, "Dahilah bangsa e, janah kataken man bana kerina gelah sendah ras pagi ibersihkenna bana guna ersembah. Arus maka icucina pakenna, janah kedun arus enggo sikap kerina. I bas wari e nusur Aku ku Deleng Sinai, maka i je banci kerina bangsa e ngidah Aku. Bahan balengna i sekelewet deleng e, si la banci ilewati jelma si nterem, janah kataken man bana gelah ola inangkihna ntah pe ideherina deleng e. Ise si ndedehsa deleng e, la banci la mate. Ibenteri alu batu, ntah pe ipanah alu anak panah, janah ise pe la banci ndadapsa ia. Si enda ibahan subuk man manusia ntah pe man asuh-asuhen. La banci la mate si ngelanggarsa. Tapi adi enggo kenca iembus terompet, jelma si nterem la banci la nangkih ku das deleng e." Si barem pengogen i bas pengogenta si pemena, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Ope denga si begiken Kata Dibata, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas keleng atendu si mereken kesehaten man kami, seh ka maka itaruhken Kam kami seh ku bas warindu si badia enda. Pasu-pasu puji-pujin kami, tambah-tambah kemalemen ate keriahen si rehna idur Dibata nari. Bage pe KesahNdu si Badia si ngajari kami i bas kami megiken KataNdu, gelah KataNdu e Tuhan ipakeken kami, guna tole mpegegehi kami ndalanken si ngena ateNdu nggeluh i bas doni enda. KemahenNdu si nehken KataNdu pe ipasu-pasu Kam, ibereken Kam gegeh ras kengasupen, guna ipakeken Kam kemahenNdu ngerana man kami kerina. Ngerana dage Kam, Tuhan, sebab kami enggo sikap megikenca. I bas Yesus Kristus kami enggo reh ertoto man baNdu. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, si jadi nas khotbahta i bas minggu enda, e me ibuat i bas Padan si Mbaru, Perbahanen Rasul-Rasul 9 ayat 32 seh ayat 35. Iogeken kami Kata Dibata man banta si niterbuat i bas Perbahanen Rasul-Rasul 9 menaken ayat 32 seh 35, bagenda nina Kata Tuhan. Petrus i Lida ras i Jope. Melala kuta-kuta isiari Petrus, Sekali jadi ngincuah ia ndahi ajar-ajar Tuhan si ringan i Lida. I je jumpa ia ras sekalak dilaki gelarna Eneas. Eneas e lumpuh, janah enggo 8 tahun dekahna ia ampar i bas ingan medem. Nina Petrus man bana, "O Eneas, Jesus Kristus pepalem kam, kekekenlah janah gulung amakndu." E maka minter keke Eneas. Kerina kalak si ringan i Lida ras i Saron ngidah ia. E maka kerina kalak e ngendesken dirina man Tuhan. Seh i jenda me pengogenta si jadi bahan renungenta i bas wari Minggu si badia enda. Mejuah-juah, salam sehat man banta kerina. Tetap kita ngataken bujur man Tuhan, aminna pe kebaktin Minggu lenga banci silakoken i gerejanta, tapi la e erbahanca kita la ngendesken dirinta man Tuhan, arah erbahan kebaktin Minggu i rumahta sekalak-sekalak. Temanta nina senina ras turang ngendesken diri man Tuhan. Ngendesken diri man Tuhan. Kerina jelma bas doni enda pasti lit pengalaman masa laluna. Apakah itu pengalaman yang menyenangkan, ntah kin e pengalaman yang menyakitkan, perbeben, permasalahen. Tentu senina ras turang, kerina manusia i bas nggeluhken geluhna pasti lit kerina enda perbebenna. Permasalahenna gundari, uga nge kita mensikapi perbeben, pergumulen si lit, si enggo pernah sialami kita, gelah alu bage, perbeben, permasalahen si adapi kita e me kari kedungenna memompa semangatta guna lebih baik lagi, guna bangkit lagi, ntah pe banci kataken guna mencapai hasil si tuhu-tuhu banci malem atenta. Bangsa Israel punya perbeben si mesangat waktu tupung si e ia iperbudak di Mesir. Tentu la hanya i bas Mesir, tapi ndarat Mesir nari pe lit lusur perbeben. Enda kari banci sidah uga kin situhuna persinget Dibata arah Musa man bangsa e, gelahna tetap ia ngendesken dirina kenca enggo ia ibaba Dibata ndarat i bas perbeben. Janah senina ras turang, respon i bas kita menghadapi perbeben e, tentu lit kang kalak si ngeresponsa meratapi, mungkin katakenna kalah, enggo kin bage padanku, adi bas kita kalak Karo nia numpahi padan, janah sulit sekali untuk meninggalkan masa laluna si erbahanca keadanna la ipulihken. E maka, i bas paksa enda, ketika lit perbeben, permasalahen kalak si deban, jadi penungkunen man banta. Apakah kehadiran kita di dunia ini, ketika ada perbeben temanta, lit permasalahen kekelengenta, hadir kita banci mbereken tambar, ntah pe mbereken serpang pulah man kekelengenta? Atau justru man dirinta sendiri pe, senina ras turang? Pernah nge kita ndabuh jenari i bas perbeben si mberat e ngasup kita, ya, ngasup kita arah perbeben si mberat e, ndarat kita i bas perbeben e nari dungna bangkit guna lebih baik kemudian hari. Petrus e me salah sada contoh sosok pribadi yang mau diubahkan oleh Roh Kudus. Ia labo kalak si sempurna. Petrus pernah juga gagal menyangkal Tuhan Yesus, tapi akhirnya dia mau memberi dirinya dipakai Roh Kudus, dipakai Tuhan untuk melayani di berbagai-bagai daerah. Justru kenca Petrus menyangkal Yesus, semangat pelayannya berkobar-kobar. Jadi, i bas paksa enda banci sidah bahwa Petrus sendiri ngendesken dirina man Tuhan melalui pelayanan mengunjungi kota sada kota ku kota si deban, gelah alu bage reh nteremna kalak si ngaloken Kata Dibata. Justru tugas pelayanan si ilakoken Petrus menjadi luar biasa ketika dia mengandalkan kuasa Tuhan yang menguasai dirina. E kap bentuk adi kalak ngendesken dirina man Tuhan, e maka alu bage teridah ia arah kegeluhenna, teridah ia bahwa dia mau dituntut ntah pe ibimbing oleh Tuhan melalui kuasa Tuhan. Jadi salah sada daerah si ilayani Petrus e me Yope, Lida. Lida e me kota si terletak 15 kilometer antara Jerusalem dan Yope. Adi bas Ibrani, Lida ikataken Lot, e me salah sada kota perdagangan si cukup meriah. Kota perdagangan orang-orang Jahudi, perjumpaan si cukup meriah sanga si e. I bas kota e isingetken maka kepeken lit sekalak dilaki si tergelar Eneas, si 8 tahun lumpuh, ampar, medem. Ini perbeben yang luar biasa. Ketergantungan kepada orang lain, kehidupan mencukupi kebutuhan geluhna, la hanya kebutuhan geluhna, kebutuhan pribadina pasti tergantung kepada orang lain. Jadi, tupung jumpa, Petrus ngelebuhken, "O Eneas, Yesus Kristus pepalem kam, kekekenlah janah gulung amakndu." Perbahanen Rasul-rasul si nitulisken Petrus sangat menekankan bahwa kuasa Tuhan Yesuslah menjadi sumber kesembuhan Eneas. Itekanken labo erkite-kiteken Petrus si pepalem pinakit, tapi Yesuslah yang menjadi sumber kesembuhan Eneas. Jadi Petrus bertindak dalam dan dengan kuasa Yesus Kristus, labo arah ia nari. Jadi enda kari sada refleksi man banta selaku pelayan, selaku suruh-suruhen Dibata, kemahen Tuhan, bahwa ketika kita melakukan pelayanan, bukan dengan gegehta, labo erkiteken beluhta. Ini yang perlu dikedepankan ketika kita melihat cara-cara pelayanan Petrus untuk bisa kita jadikan menjadi motivasi kita i bas pelayananta, baik selaku pengurus perpulungen jabu-jabu, pengurus lembaga kategorial, serayan Tuhan, pertua diaken, bage pe ras pandita. Janah kai si nen i bas respon Eneas enda, enda pe situhuna menjadi refleksi man banta kerina ngawan ni perpulungen. Ketika perintah Dibata reh man banta, apakah di situ terjadi tawar-menawar? Adi si nen i bas konteksna ketika Petrus ngatakenca, "O Eneas, Yesus Kristus pepalem kam, kekelah janah gulung amakndu." Ternyata Eneas la nulihken ia enggo 8 tahun lumpuh. Tapi begina erkiteken Jesus e pepalem kam, keke ia, jenari banci sidah kai si terjadi. Ya. Perbahanen rasul-rasul ncidahken maka perkataan Petrus si nunjukken kuasa Kristus si berkuasa, dungna keke. Kita gia i bas situasi COVID-19 enda senina ras turang, apakah situasi COVID-19 enda si erbahanca kita lumpuh dari segi kiniteken? Ibahan kebaktinndu rumah i jabu masing-masing, mesera kal nge gundari e, kolekte pe susah. Ini kan alasan kita. Uga banci ikataken kita ngasup ngendesken dirinta man Tuhan ketika lit perintah ntah pe lit si mendalanken nggeluh bas doni enda selaku kita kalak Kristen, selaku kita si enggo menjadi anggota tubuh Kristus. Ban perminggun, ban perpulungen jabu-jabu, ras si debanna kerina. Ope denga COVID-19 pe senina ras turang data, ya, arah Litbang GBKP ngatakenca maka kehadiran perpulungen GBKP ku tengah-tengah kebaktin Minggu 30 sampai 40%. Jadi mari sinen kari, apakah betul-betul memang kita bagi Eneas enda ketika lit perintah ngatakenca, "Oh, Eneas, kam enggo ipepalem Tuhan Jesus," keke ia. La katakenna man Petrus, "Enggo 8 tahun aku enggo medem, lumpuh." Tapi kinitekenna ngataken maka kai si kataken Petrus, Jesus e pepalem ia, yakin ia, iangkatna daging kulana, keke ia. Tentu pekerjaan yang selama ini dibantu oleh orang lain. Ketergantungenna selama enda man jelma, man kalak si deban, tentu enda lanai. Ia keke, igulungna amakna. Jadi senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, enda me salah sada pembuktian orang yang sudah disembuhkan oleh Tuhan, dia akan melakukan, dan apa yang dia lakukan itu menjadi kesaksian. E maka i bas invokasionta, isingetken i bas invokasionta, "Turiken man anak-anakndu kerina si jadi enda." Maka turikenna ka kempak anak-anakna, anak-anakna nuriken ka kempak kesusurenna si arah pudi. Ertina, ketika Petrus mengandalkan kuasa Tuhan, ada kesembuhan Eneas, itulah yang membuat kalak si lit di Lida ras Saron kedungenna ngendesken dirina man Tuhan. Itu jugalah yang membuat akhirnya Petrus memutuskan untuk tinggal di Lida guna ngarak-ngarak, membimbing jelma si nterem guna ngendesken dirina man Tuhan. Jadi, i bas kesempaten enda, mari sinen, kai nge si turiken kita man anak-anakta, i bas kinilitenta, i bas kesehatenta, i bas erta-ertanta si lit ras si debanna. Pernah nge si turiken maka enda kerina kuasa Dibata, gelah alu bage pagi penadingenta, anak-anakta pe jagaina kedungenna, e ka pagi iteruskenna, iajarkenna bahwa Tuhan itu luar biasa melalui orang tua saya. Dan kemudian itu juga akan diterusken nandangi kesusurenna. Jadi, senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, kesembuhan Eneas akhirnya membuat orang lain pun ngendesken dirina man Tuhan. E maka kegeluhenta i bas situasi COVID-19 enda, man kerina kita serayan-serayan Tuhan, kemahen-kemahen Tuhan. Adi Petrus keliling-keliling ia sada kota ku kota si deban, itu adalah pelayanan umum, tapi pelayanan individu pun dilakukan oleh Petrus gelah alu bage tersentuh ia secara individu. Kemahen Tuhan pe harusna i bas paksa enda, uga kita kontak ras perpulungenta, ningetken kebaktin wari Minggu, ningetken perpulungen jabu-jabu, termasuk pe orang tua ngingetken man anak-anak i bas situasi COVID enda gelah pulung ras-ras. E kari maka banci ngasup kita ngataken temanta bas wari sendah, ngendesken diri man Tuhan. Ngendesken diri man Tuhan senina ras turang keke minter ngelakoken kai si niperintahken Tuhan. Jadi 8 tahun memang bukan waktu yang sedikit si mengalami perbeben, permasalahen, pergumulen. Sieteh bangsa Israel pe i bas tanah Mesir, baik di penjajah, dibuang waktu di Babel, bertahun-tahun merasakan bagaimana mereka diperbudak. Tapi rencana-rencana Tuhan begitu kasih yang besar yang dilakukan Tuhan. Enda banci sinen kari kedungenna adi i bas Jesaya, Jeremia, uga ikataken khususna i bas kitab Jesaya 32, 35, ya, Jeremia 31 ayat 8, ras seterusna, i je kari icidahken maka kepeken bangsa itu dipulihkan, diselamatkan. Si cempang-cempang, kalak pentang, ipepalem, kesempurnaanna pagin, pas reh Sang Mesias, anak Daud. E maka ula heran kita, Lukas sangat menekankan ketika Petrus melakukan mujizat itu adalah karena kuasa Tuhan. Jadi, Jesaya, Jeremia pe ngataken maka lit pagi raja e me Raja Mesias, kesusuren Daud, guna erbahan kesembuhan nandangi kalak si lumpuh, kalak si pentang, ras si debanna kai kerina. Jadi, Tuhan hadir untuk memulihkan, memberikan kekuatan. Tuhan menyatakan kasih sayang-Nya, Tuhan menyatakan keleng ateNa nandangi bangsaNa. Gelah alu bage bangsa e banci jadi ndatken kesembuhan bagi orang lumpuh, itu adalah tanda pekerjaan Allah dalam kehidupan bangsa Israel. Jesaya, Jeremia, kekuatan, pengampunan, penyembuhan itu datangnya dari Tuhan. E maka alu bage kekelengen i bas Tuhanta Jesus Kristus, ya, kegeluhenta i bas paksa enda banci sinen ndai arah Perbahanen Rasul 9 ayat 34. Uga Lukas sangat menekanken kerna kuasa si kesembuhan si ibereken Tuhan Jesus. Jadi kita i bas paksa enda, keleng ate Tuhan e si uga enggo sigejapken kita, gelah alu bage kari kita pe mau dipakeken Tuhan guna banci mereken kemalemen ate. Adi lit kalak i bas perbeben nggeluh, hadir kita, lit serpang pulah i bas perbebenna. Itulah orang-orang si bagi kataken temanta ngendesken dirina man Tuhan. Eneas senina ras turang itu gambaran man banta perpulungen i bas paksa enda. Apakah kita lumpuh secara kiniteken? Apakah kita lumpuh secara ekonomi, kehidupan sosial, moral? Alu bage lit min pengharapenta bahwa Tuhan pasti hadir menolong kita. Situasi COVID-19 i bas paksa enda la e mahanca kita senina ras turang lumpuh kinitekenta, tapi membangkitken semangat pengharapenta. Tuhan pasti akan menolong. Tuhan pasti akan memulihkan. Tidak hanya memulihkan situasi negara, tapi bangsa-bangsa di dunia. Perban janji Dibata labo guna ncedai, tapi janji Dibata man manusia, e me gelah manusia e ndatken dame sejahtera. Jadi, berpuluh-puluh tahun bangsa Israel si enggo ndube iperbudak i Mesir, ketika bangsa ini merasakan kuasa Tuhan ndarat i tanah Mesir nari, ternyata perlu terus isingetken Dibata gelahna bangsa e i bas perdalinen pe tetap ngendesken dirina ngikutken undang-undang Tuhan. Enda me si ikataken i bas ogenta, i bas pengogen, i bas Keluaren, Keluaren 19 ayat 9 seh 13, Tuhan make Musa, uga gelahna Musa tetap mpeseh berita-berita kai si ate Dibata ipesehna man bangsa e. Jadi, lit harus respon ketika berkat itu, ketika pasu-pasu, ketika pemulihan yang sudah diberikan Tuhan, ate Tuhan man bangsa e pe gelahna bangsa e tetap menjaga kekudusan, menjaga hubungannya yang tetap baik dengan Tuhan erkite-kiteken Tuhan enggo mulahi bangsa Israel i tanah Mesir nari. Deleng Sinai e me perjumpan Musa ras Dibata, jenari lit ibahan atur-aturen, jenari la hanya aturen-aturen, Tuhan sendiri ncidahken bana man bangsa e. Enda ncidahken senina ras turang, di situasi apapun dalam kehidupan kita, Tuhan pasti ncidahken kuasaNa. Tuhan pasti ncidahken keleng ateNa man banta. Permasalahanna gundari, apakah di situasi ketika kita menghadapi permasalahan, lit perbeben nggeluh, baik secara ekonomi, secara sosial, mungkin juga pergumulan pribadi, uga kita tetap mengandalkan Tuhan? Tek kita, lit pengharapenta. E maka mari kita belajarlah kita guna ngidah uga belinna penemani Dibata arah keadanta masing-masing. E lebe si pertama. Ya. Arah nats khotbahta, arah ogenta i bas Keluaren 19 ndai, bage pe i bas bahan khotbah Perbahanen Rasul-rasul 9. I jenda, marilah kita belajar guna ngidah uga belinna penemani Dibata i bas keadaanta masing-masing, i bas situasi COVID-19 enda pe. Si peduaken, si enggo sialoken Berita Si Meriah, e me Kata Dibata. Uga nge kita ngeriahken Berita Si Meriah e, gelahna alu bage keriahen kenca enggo kita ndatken Berita Si Meriah, kalak si deban pe ndatken keriahenna. Si peteluken, ya, si peteluken. Alu bage, ketika kalak Israel merincuh jumpa ras Tuhan, harusna min penungkunen man banta, apakah geluhta mau dipimpin oleh Tuhan, mau diajari oleh Tuhan, gelah alu bage kerina perdalan geluhta bekas pimpinen Tuhan bagi bangsa Israel, kedungenna ndatken tanah si mehumur, si dem alu madu, anggur, ras si debanna kerinana. Si peempatken, lit nge si gejapken pasu-pasu ntah pe berkat si seh belinna man banta idur Dibata nari alu bage kari, ya, si gejapken nge pasu-pasu si mbelinna e me Berita Si Meriah e, adi bas bahasa Indonesia, yaitu Injil itu sendiri, sehingga pasu-pasu si mbelin e itu akan mempengaruhi kehidupan kita, mempengaruhi cara berpikir kita, mempengaruhi cara pelayanan kita, mempengaruhi cara kita ndahiken dahin, ndalanken usaha kita. Tentu ate Dibata, gelahna arah kita nari pe nterem kalak si ndatken Berita Si Meriah. Si pelimaken, bagaimana respon kita atas berkat? Bagaimana respon kita atas Kata Dibata ntah pe Berita Si Meriah si enggo reh seh man banta e, si enggo sialoken e? Rela nge kita dipimpin? Apakah betul-betul kita erkemalangen tetap man Dibata? Apakah sidalanken tetap pedah-pedahna? Nggit nge kita ngajarken man kesusurenta? Ini jadi permasalahen man banta i bas paksa enda, senina ras turang. Adi sinen perjalinen perminggunta anak sekolah minggu pe rumah. Adakah waktu orang tua di situasi COVID-19 ini mendidik anak-anak? Paling tidak man ras berngi, i je bereken pengajaren, mungkin erbahan renungan malam bersama, peganci-ganci bapa ras nande. Yakinlah bahwa Tuhan hadir di tempat itu akan mengubahkan baik cara berpikir anak-anak nandangi kegeluhenna, tentu mengubahkan uga ia nggejapken kuasa Dibata i bas kegeluhenna. E maka selaku gereja senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, lit piga-piga banci kita erlajar arah pelayanan si ilakoken Petrus, khusus man gereja, baik gereja secara lembaga maupun gereja secara pribadi-pribadi tubuhta selaku gereja. Si pertama, aktif keliling mengabarkan kabar baik. Mari sinen gerejanta. Adi gerejanta GBKP 30-40% sesuai dengan penelitian Litbang GBKP, ini merupakan tugasta kerina kita ngawani perpulungen. Aktif mengabarkan kabar yang baik, menyapa, gunaken sosmed kita gelahna terberitaken Berita Si Meriah. Si peduaken, gereja harus punya perhatian khusus kepada individu-individu yang sangat membutuhkan perhatian kita. Gelah alu bage kari la kalak kiamen ku, katakenlah, ku jakapna maka meriah, ntah banci jadi nungkun ia ku guru-guru si baso ras si debanna kerina. Si peteluken, gereja harus memiliki, ya, gereja harus memiliki pelayanan yang terarah. Tentu adi gereja diakoniana i tengah-tengah gereja la iaturken alu mehuli, gereja e banci kataken mate. E maka alu bage senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Temanta i bas wari sendah ngendesken diri man Tuhan, teraplikasi ia arah kita tetap mau dipake Tuhan mereken sada motivasi man jelma kin si pas pada saat enda sieteh ia membutuhkan motivasi dari kita. Si mereken penampat si betul-betul kin sieteh ia perlu penampat. La hanya penampat i bas ekonomi, tapi penampat i bas penguatan spiritualitasna, penguatan katakenlah mentalna, bage pe penguaten jiwana, gelahna alu bage bagi kai si ilakoken Petrus kedungenna kalak Lida, kalak Saron, kerina ngendesken diri man Tuhan. Ini adalah pekerjaan Roh Kudus. Pekerjaanta gundari, mari, taat kita ngelakokenca, percayalah bahwa kuasa Tuhan itu si ngarak-ngarak kita guna mereken Kata Dibata man ise pe. Tek kita senina ras turang. I tengah-tengah kegeluhenta situasi COVID-19 enda, ada hadir Tuhan tetap menyapa kita alu keleng atena, gelah alu bage kita tetap setia ngendesken dirinta man Tuhan, baik arah pribadinta, keluarganta, bage pe arah sangkep geluhta kerina. Tuhan si masu-masu kita, tek kita bahwa Tuhan memakaikan kita guna keliling meritaken Berita Si Meriah, gelah reh nteremna kalak ngendesken dirina man Tuhan. Amin. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ibegiken kami. KataNdu e mpegegehi kegeluhen kami bas doni enda i bas kami ngalaken kerina perbeben. La pernah kami itadingkenNdu, Tuhan. Kam tetap masu-masu kegeluhen kami. Kam tetap mereken kesempaten man kami, guna banci dipulihkan, guna bangkit keke i bas keterpuruken, baik i bas kiniteken, i bas kegeluhen masyarakat, sosial, bage pe ras politik i tengah-tengah bangsa ras negara kami. Pakeken Kam kami, Tuhan, gelahna arah kegeluhen kami, arah pengerana kami, arah pendahin kami, arah kerina kiniliten kami, banci enda ipakeken Tuhan guna reh nteremna kalak erngena ate nandangi perpulungenNdu. Tek kami kuasaNdu e lit tetap. KuasaNdu e berkuasa, gegehen ngasaken kuasa COVID-19 enda. Petetap Kam ukur kami i bas wari sendah, alu bage Tuhan, malem ate kami, maka Kam Dibata la pernah nadingken kegeluhen kami. Bujur Tuhan, enda me pertoton kami, reh kami ersembah man baNdu, arah Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, mari radu ras kerina kita tedis, siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen paksa lit i bas ingan ras doni enda, ninta dage sekalak-sekalak, Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana perentahen Pontius Pilatus, ipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la sibar kuasana. Jenari reh me Ia pagin, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen, kundul kam. Turang ras senina i bas Jesus Kristus, mari sisehken persembahen pengataken bujurta i bas wari Minggu enda. Sipersembahken dage si mehulina, gelah arah persembahen enda kita enggo ikut muat bagin i bas dahin ersada, ersaksi, ras ngelai Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta, ibuat i bas Roma 12 ayat 1b nina, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena atena. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku makhluk si rukur. Tupung siendesken persembahen pengataken bujurta, mari sipuji Tuhan rende kita arah Kitab Ende-endenta 354. Kam si mbelin, Kam terberita, Kam kap si termulia. Mehuli Kam dingen erkuasa, Kam si mada kerina si nasa. Sinalsal keleng ate Tuhan, bagi emas si labo luntur, mejing tuhu dolat ku Tuhan, ngarah-ngarah kegeluhen. Mari ras kita ertoto kerna persembahen bage pe ras pertoton sapatta ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas keleng ateNdu tetap singarak-ngarak kegeluhen kami. Sinjujuri ulih pendahin ras pencarin, bage pe usaha si dalanken kami. Malem ate kami, Tuhan, rejeki si rehna idur Dibata nari, jenari arah gegeh kengasupen si rehna idur Dibata nari, iatanken Tuhan ka pe kami guna ngendesken persembahen pengataken bujur. Aloken Kam, Tuhan, pasu-pasu Kam, gelah arah persembahen enda pe Bapa banci ipakeken guna kiniulin pelayanen i tengah-tengah gerejaNdu. Arah persembahen enda pe Tuhan banci ipakeken guna pebelangken kataNdu nggeluh i bas doni enda. Si tading i bas kami, Tuhan, pasu-pasu Kam, ibereNdu gegeh ras kengasupen guna banci ipakeken kami guna kiniulin nggeluh, bage pe banci ipakeken kami guna banci nampati kalak si deban. Tek kami, Tuhan, kerina ulih pendahin ras pencarin kami, bekas penjujurindu, e maka simpar rejeki si rehna idur Dibata nari. Pasu-pasu kerina ngawani perpulungenndu i bas ndahiken dahin, ndalanken usaha, nggeluhken nggeluh, bage pe ngarak-ngarak seisi jabu, anak-anak ras kempu-kempu pe kerina, Tuhan. Ibereken Kam gegeh ras kesehaten, gelah i bas situasi Covid-19 enda pe, Tuhan, tetap semangat i bas erkiniteken, ngasup ngendesken diri man Tuhan. Jenari Bapa, arah kegeluhen kerina kami anak-anakNdu ipakeken Tuhan, gelah nteremna ka pe kalak si ngendesken dirina kempak Kam. Bapa, ertoto pe kami kerna kerina serayanNdu, pertua diaken, pertua diaken emeritus, Nora Naras, rikut ras kerina pengurus lembaga kategorial, pengurus perpulungen jabu-jabu, rikut pe ras kerina pandita si ipakeken Tuhan guna ngelayani perpulungenNdu i bas situasi Covid-19. Bage pe ras kerina guru-guru sekolah minggu, Tuhan, bereNdu gegeh ras kengasupen. Pakeken Kam kerina kami serayanNdu si muat bagin i bas pekena-kena pelayanen, gelah arah pelayanen si nilakoken terpuji Kam, reh belangna kataNdu nggeluh i bas doni enda. Tuhan, bage pe ertoto kami nandangi kerina perpulungen Tuhan si kin i bas paksa enda kote erkite-kiteken sakit pinakit. Tek kami kuasaNdu lebih megegeh ngasangken kuasa sakit pinakit. Tuhan, i bas paksa enda adi lit kekelengen kami si sangana dem alu perbeben, baik secara perbeben ekonomi, perbeben kegeluhen i tengah-tengah jabu, Tuhan si mpegegehi kerina kekelengen kami enda. Kuasa Tuhan gegehen kerina ngasangken kuasa-kuasa perbeben permasalahen si lit i tengah-tengah doni enda. E maka i bas warindu si minggu enda Bapa, ipetetapndu ukur kami, maka kuasandu mbarenda genduari seh rasa lalap, tetap erkuasa nandangi kegeluhen kami. Ajari Kam kami, Tuhan, gelahna tetap kami ernalem man bandu i bas kerina kegeluhen kami. Bage pe Tuhan, ertoto kami kerna situasi bangsa ras negara kami. Rikut ras situasi bangsa-bangsa si kin i bas paksa enda Tuhan, si terlibat untuk i bas Covid-19 enda gelahna dat vaksinna, Tuhan si masu-masu kerina. Gelah alu bage stakeholder si erdahin guna kesehatan kerina jelma si nterem, bekas penjujurindu, kerina pagi vaksin enda banci pakeken guna banci menghilangken Covid-19 i tengah-tengah doni enda. Pengarapen kami, Bapa, ras pengendesen kami, hanya Kam Dibata si erkuasa. Alu bage Tuhan, Tuhanlah si erkuasa nandangi situasi Covid-19 enda. I babo si e Tuhan, alemi Kam kami i bas dosa ras kesalahen kami. Gelahna metunggung Tuhan kami ngendesken pingko-pingko kami ku adep-adepenNdu, jenari metunggung kami ngaloken pasu-pasu i dur Dibata nari. Bujur Bapa, i bas Yesus Kristus kami enggo reh ertoto man bandu. Amin. Senina ras turang, mari radu ras kerina kita tedis. Siakuken perpadanenta, radu ras kita ngakuken perpadanenta man Dibata, kita idilo jadi ringring i bas kulana, nggejapken kiniulin nggeluh i bas persadan ras Dibata, bage pe ras temanta si deban. Nggit nge kam ertutus ate mbangun kinirsadan i bas perpulungen ni Tuhan? Selaku ringring Kristus, ateku tetap nggeluh i bas persadan kulana i doni enda. Jesus enggo mereken diriNa ngelai manusia. Nggit nge kam mereken dirindu bagi Kristus, nggeluh i bas biak nggeluh si nggit mereken diri guna ngelai? Erpadan aku, Tuhan, makeken diringku ngelai Kam arah ngelai temanku manusia. Bagi Jesus reh ku doni enda naksiken kiniulin Dibata, nggit nge kam ertutus ate naksiken kiniulin Tuhan ku sekelewetndu? Erpadan aku, Tuhan, naksiken Kam arah perukuren, pengerana ras perbahanenku. I bas mpeteguhi perpadanenta, mari rende kita Kitab Ende-endenta 322, ayat 1 kari ras ayat 2. Si pemberken Berita Si Meriah, si tertaman banci pulang, si pentang jadi erpengidah, Rakatlah min ersembah, rakatlah min ersembah. Erban lias ate Tuhanku, gegeh dosa enggo talu. Kuasa Kristus tempas teridah, rasa lalap pujilah. Senina ras turang, mari ras-ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Jesus ninta dage ras-ras, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi ialemi kami salah kalak kempak kami. Ola ibaba Kam kami ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si liat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Senina ras turang, bengketlah ku bas kegeluhenndu si tetep wari, gelah tetap kam ngasup majekken kula ni Kristus i bas ersada ersaksi ras ngelai. E maka alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Perkuah ate Tuhan Jesus Kristus, kekelengen Dibata, ras kerembaken Kesah Si Badia, si nemani kam kerina. Amin.